nenten tan bau sebut pasengan pelungguh sami sekaligus gelar ragap ampura. Tokoh masyarakat, dane-dane kepala wilayah atau bapak-bapak kadus RT RW, dia termasuk kancen tiang baruq pindah kepala desa Batu Nampar ke Batu Nampar, ya kancen tiang baruq niki. Tendekin atur, mamiq sanak beja, bini laki wayah anom, segenap jamaah zikiran yang dirahmati Allah, saq dewek cintai. Jari senenten dewek lebih lanjut napi saq bau katur, namun yang pertama dan sangat utama, dawek sami-sami bersyukur untuk Deside Allah Ta'ala secara pernyataan dan kenyataan. Kembeq nempuq kewajiban bersyukur untuk Allah Ta'ala, adeq saq sadar entan saq mut tekadu, saq mut jauq niki neneq ngipi. Adeq niki ngipi dan ndeq mungkin kewajiban bersyukur. Sehingga lamun menurut orang arif billah, sebenarnya apa kewajiban bersyukur adeq saq sadar. Kesadar entan ndeq nike ngipi, neneq ngipi selapuq oleh neneq ngipi. Jari lamun taq sadar entan taq bersyukur jaq aroq ndeq semen sombong. Ndeq semen yaq abot kawiq pesuruq, baik zahir batin. Ndeq semen yaq ingkar oleh perintah zahir batin, kene kembeq nie doang ngipi mut tejauq mut tekadu. Maraq ruen tadah niki, pengebeng neneq siq tao jok keti, penyerioq, perengah, pelampaq, pengebeng neneq siq tao. Mugi-mugi selapuq niki dalam penilaian Allah Ta'ala, selapuq taku jari panjak saq bersyukur. Nenten hanya sekedar kita mengaku, tapi yang terpenting pelungguh side tiang niki bau taku siq neneq. Udah waktu sami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, ndawek sami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pelungguh side tiang lapuq niki menjadi umat saq tetu setia. Embe oleq taq ukur diriq, embe oleq taq ketaon dengan saq tetep setia, selalu berpegang pada contoh. Aran contoh niki sebagai alat ukur. Contoh niki sebagai alat perbandingan. Contoh niki sebagai alat untuk mempermudah. Wong dalam ilmu hikmah. Sangkaq mun temeleq ketaon, bila konteq embarang contoh kance petempelan ketaon deh. Pasti ketaon. Lamun ketaon mangkin salaq engkana tepiaq masjid isiq tukang, gambar coba pedasan juluq contoh. Sangkaq mangkin apabila sudah keluar dari syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad, sekalipun tuan guru pelih gede sembahyang, maha pelih. Kire-kire andene bangun masjid lemaq mu araq contoh ne, mu jauq lu bede ndeq contoh ndeq gambar, terimaq ape ndeq? Ndeq. Lamun care jujur ndeq terimaq. Pade leq pelungguh side tiang saq ngaku jari umat Nabi Muhammad, laguq sembahyang ndeq, puase ndeq, sai aku kemong. Sekedar mengaku tetapi. Ya. Sehingga Allah Ta'ala nentuang sai yaq cocok bau syafaat. "Wala yashfa'u indahu illa bi iznih." Ndeqman araq kanggo man mauq syafaat, lamun ndeqman araq izin Allah. Sangkaq Allah yaq nilai sebenar. Nilai diriq, ite doang paling cakep. Iya. Ite doang paling solah mun nilai diriq. Laguq araq sang penilai yang tidak bisa tertipu dengan gaya, dengan gelar. Allah ndak bisa. Dan tiang doang belum tentu masih kan dah. Maraq ruen tadah niki jaq tiang 7 kali 7, 49. Setuju tidak setuju ini sebatas penampilan. Maaf. Ya. Mudah waktu sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Penyaran wayah, ariq kakaq, sanak bije, bini laki wayah enom, segenap yang hadir yang dirahmati Allah. Alhamdulillah atas ridanya Allah. Tumben pede tao saq niki jaq ya. Liwat-liwat dateng. Oh, ndeq inget kan? Oh, maaf, ndeq inget kakaq. Araq jaq. Ndeq jaq toaq kakaq lagi. Lupa. Ya, maaf. Oh, maaf katanya. Alhamdulillah. Timaq kaq tundang ndeq ride Neneq jaq kakaq ndeq tao hadir. Niki atas redanya Allah. Allah. Angkaq ie isiqn Syekh Abdul Qadir Jailani leq kitab Fathur Rabbani. Andin araq pengajian, mun dateng. Ndeq dateng enu saking si araq ongkos, ndeq dateng enu si rapet, ndeq dateng enu si sehat, laguq si hidayah dari Allah. Sebab lamun te raos rapet, lueq saq rapetan, laguq ndeq dateng. Lamun te raos ongkos, lueq saq lueqan ongkos, laguq ndeq dateng. Andin te raos sempat, lueq saq lueq sempatan, laguq ndeq dateng. Sangkaq saq dateng sebenarnya itu adalah merupakan yang diberikan hidayah oleh Allah. Nah, jari pire-pire kance tengaji dia kan. Nah, ie isiq Syekh Abdul Qadir Jailani ketika ne jari tukang penceramah, tukang penyampe pengajian, laguq lain kesenenge ngaji kance due manusie, kance 2000, berarti atene masih demen tajum siq pade manusie ne. Nah, iya. Berarti masih demen tajum siq pade manusie. Nah, jari lamun te mele tajum siq Neneq, pire-pire kance tengaji, wah. Sebab mate ndeq pite araq kance. Araq jaq kance ne ndeq jaq kance, mate jaq mate, betul. Nah, mangkin syarat sebab dewek saq hadir leq arepan pelungguh sami niki, araq keluarge, araq papuq, araq basen tamaq jage. Amaq Sudir, ambil salah basen mangkin, ie meninggal dunie. Niki peringatan leq pelungguh side tiang. Piran jage meni bareh leq aru jaq tedait leq maraq Amaq Sudir. Pasti tedait. Sangkaq lamun leq bidang mate jaq sebenarne araq istilah calon mate jaq kandak wajib pasti mate. Araq mesti sistem nyalon jaq mate, kadang dengan nyalon side. Iya, lamun naq sistem nyalon, ya, mate. Ndeq araq nyalon, termasuk saya pribadi ndeq nyalon kedua. Nah, laguq pasti, cuma beda waktu, beda dan beda penyebab. Cuma itu aja. Karena hidup dan mati adalah satu paket, satu paket. Demen tah mate berurusan dengan alam barzah, demen tah mate berurusan dengan alam kubur. Berembe ruen leq kubur nuq tuan pasti mate. Jadi jawabannya manik Allah Ta'ala. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. Mun mele ketaon pedas jaq ruen kubur, saq dait tergantung atene soq leq dade ni tiang ni siq Neneq. Berarti lamun solah ate, jaq solah kubur. Berarti lamun tenang ate, tenang, lamun galang ate, galang kubur. Sehingga inilah yang termasuk kandungan sabda Deside Nabi, tergantung ate. Allah memandang ate. Sehingga menjadi sebuah panggilan Allah. Saq setiap keluarga ninggal leq penghujung talqin, Allah Ta'ala ndeq pandang, ndeq manggil kene hai tuan guru, ndeq manggil kene hai ustaz, tapi yang dipanggil jiwa yang tenang. يا أيتها النفس المطمئنة. Hai jiwa yang tenang. Musa jari manggil Allah. Kene kembe, kene Allah ketaon ke manusie saq tenang ate. Itu maksudnya. ارجعي إلى ربك, nilai gae siq Neneq tentuang, Neneq nilai, Neneq wikan, empaq Neneq. Musa ie tao balaq. Lah, berembe kire tempoh siq Neneq, tempoh siq gubernur doang, bangke ente. Apalagi Allah Ta'ala. Untuk apa pelungguh side tiang dipanggil oleh Allah atas penilaian Allah dalam jiwa pelungguh side tiang? Ade saq rapet, ade saq bareng. Kan teredaq siq Neneq bareng gitu ya. Teredaq siq Neneq langsung jari panjak ne. راضية مرضية فادخلي في عبادي. Ternyate araq sekediq rahasie yang tebau rapet siq Neneq, teredaq siq Neneq, jari panjak Neneq, baik sekediq. Pokok solah ate. Pokok solah ate, itu rahasie. Ane lamun masalah sorge jaq otomatis kan dah. Apabile tuh jari panjak Neneq, jaq pasti ndeq jari isin فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Laguq niate ni kesukaan wayah. Yang kalau ate masalah. Dengan beli motor itu ngerap. Dengan madu itu batu. Waduh. Mu berembe entan semakin menarik sebuah kesimpulan dari saat ini kita nah kembali pada firman Allah, "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Hanya dengan mengingat Allah hati akan tenang. Laguq berembe entan tak inget ya Tuhan. Nah, iya tak balik. Araq siq inget Allah Taala ate, siq tesebut jaq biwih, siq tepake anggote awak. Dengan nyebut belum tentu inget, dengan tedoq belum tentu lupa. Maaf. Araq siq inget ate wayah. Lamun menu berembe care mangkin, mele ente doang ndeq penelung diriq tejuluq adeq saq tao inget Neneq. Mele ente doang yang aji ilmu telung juluq adeq saq tao inget Allah Taala. Iye, ampun, nelung. Araq lamun nelung leq bidang ilmu usul fikih tasawuf. Lamun nelung uleq ilmu. Lamun nelung uleq bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal. Lahirnya junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun nelung leq peragayan pelungguh side tiang, qauli, fi'li, qalbu. Lamun nelung uleq gamelan, gong, gendang, rencek. Gong artinya qalbu, rencek artinya qauli, gendang artinya fi'li. Sangkaq rencek niki gambaran biwih base kasar, ampun. Ndeq tao jage muni rencek lamun ndeq bedait bawaq kejakas. Ndeq tao, ndeq. Biwih pun tao naq muni ndeq bedait bawaq kejakas. Nah, iye pun tepantok rencek, engkalikit, engkalikit, engkalikit. Nah. Iye pun araq rencek. Pantok gong, aduh. Oh, ini gong. Serepek, serepek, serepek. Ndeq pade lale gaweq pesuruq Allah, ha? Iye, pun mele nelung. Lamun nelung uleq dengan girang nyedah, girang mamaq jaq. Lekoq buaq apuq. Lekoq niki sebenarne ndeq base Lombok sebenarne, base Arab. Adue entan sebut siq base Arab lekoq niki. Araq kene lekoq, araq kene sir. Sirih tu ni kan? Nggih. Lekoq nu bedait kene sebenarne lekoq. Bedait kene. Lekoq lekes. Berarti bedait ke becat sane bedait, bedait becat silaq. Iye kene. Becat-becat sane bedait, lekoq lekes. Sai kance taq bedait? Lekoq bahasa Indonesia napi? Sir artinya rahasia. Laguq mangkin ampun jadi sebuah lekoq lekes. Mele naraq telu tu pesopoq. Lekoq buaq apuq leq dalem. Putih. Nah, iye, nah, putih pakaian dengan jok Mekah, putih pakaian dengan ihram, putih pakaian dengan lalo haji. Lamun leq ite jaq mele putih dalem, bedait kan hadit Neneq. Jari betemu Neneq mun putih to dalem jaq. Laguq kadang luah doang putih to dalem jelo perikaq. Nah, iye pun bentuk zahir pakaian putih, pakaian ihram niki pancingan batin. Iye pun kene wal zahiri wal, zahir niki sebenarne jauq jok batin. Adeq saq putih luah, adeq putih dalem. Oh, lamun ndeq bau ngaku putih. Harus araq buaq, araq bukti, araq nyate. Mbe buaq? Lomboq. Lomboq doang, kamu ni manusie ni. Menu jaq menu ah. Iye, dengan lomboq ate, idong ite jaq lain. Nah, jadi sebuah kenyataan sifat manusie saq putih to dalem, pasti naq sifat lomboq perilaku manusie seno. Iye pun ndeq tao tepekeli dait buaq. Ndeq tao tepekeli. Nah, jari mangkin kesimpulan mangkin leq dalem saq penelung diriq niki mangkin, ilmu niki yaq telusuri, ilmu usul. Usuluddin yaq boyaq asal usul ke Allah Taala, iye pun kene menu leq dalem kitab tipis, kitab kodeq, namanya kitab Masailah. Soal jika kita ditanya orang kita, apa itu awaluddin? Jawab bahwa awaluddin itu ma'rifatu, awal artinya tunggak. Iye, tunggak. Nah, iye pun lamun dengan ite Lombok selain jaq entan ngaji awaluddin niki lulun puntiq saq lalo naluq isiq tegodek kance tetunten. Ha. Tunten artine saq tetu-tetuntan gitu. Godek kance nyingklang nyangkling ite doang paling cepet. Lamun tetunten jaq dengan tunggak mun bait, mun talet deh. Sangkaq lamun tetu-tetu, pelungguh side tiang ahli makrifat, talet deh artinya rahasie anu didiq sombong. Idong ite jaq dong udi, beda jaq wah ite jaq makrifat. Kadang-kadang ini dia beda sembahyang. Ya, makrifat setan. Ya, sombong. Kena setan, ampoq jari setan. Dengan makripat setan niki, dengan alim asalnya cerita. Ahli kitab, ahli ibadah. Laguq siq sombong, dia pun jari selalu nilai dirinya dong paling dekat. Ana khairu minhu, aku lebih baik daripada dia. Selalu nilai dengan bawaq doang, selalu nie oleh ya pun jari setan. Malik dia kan Tuan Dayak, dia Tuan Dayak setan, maka mati. Ya. Nah, yang pun kena lamun tegodek yang bayi temputun mun gantung idup atas bage. Mun tetuntun jaq talek kan. Beketuan lah satu saat dia bedait seminggu. Pire daun puntiq tuntun, oh, itu baru dua. Padahal berbeda nak berdua daun tu pucuk bage. Apa kena pucuk bage? Atas laluq dan bage diriq. Ya, kena pucuk bage. Ada mau pucuk tereng betul ni. Atau pucuk banten bae, atau pucuk bunut. Laguq pucuk atas laluq dan bage diriq, ndeq tangkih diriq tebage siq Neneq, laguq ite bage dia pun kena atas bage. Ya, lalu ceket dengan lalu lain. Atas. Laguq ndeq bau ya aji ilmu usul niki, lamun ndeq melalui fikih, lamun ndeq mulai Quran dan di Quran taun kejelasan, "Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Mun araq beketuan leq taoq aku, baraq be dengan saq beketuan aku ngerapet ke situ. Rapet kata Neneq, ya rapet. Bahkan, "Wallahu min waraihim muhit," Allah Taala meliputi bumi dan laguq timaq kena rapet barang kin ndeq teman bau dait masih, lamun ndeq kaji siq orang ahli tasawuf, yang pun kena usul fikih ta, nu maksud kita pekeli jadi. Enak teboyaq leq ahli kan, enak teboyaq. Ya, sebenarnya pun nelung dengan lain wayah. Laguq mangkin kembe ampun nelung, ayo pengari-ari. Enggak, nggak jawaban. Sebenarnya kita saq irup niki penting aji saq nelung niki. Dengan mati je, pada kita demen mati dengan tundangan Tuan Guru baca talqin. Dengan pembacaan talqin ya, ya baraq soal, ya baraq ini berjawab. Laguq belum tentu terima. Contoh maaf. Wa ma kiblatuka, dan kiblat. Mutajah kena Ka'bah jadi kiblat. Laguq mun saq irup ni kira sembahyang. Terima apa ndeq? Tahu ni gajah ini, nih. Sebenar saq wajib teperingat kita saq masih tahu sembahyang. Lamun dengan mati dan wajib sembahyang. Dia wajib sembahyang dengan mati, kembe peringat dari saq sembahyang. Saq wajib terima, teperingat kita saq masih irup, gitu. Di timaq aja ceket lo jawab, memang kena Ka'bah jadi kiblat. Lendong doang, senu tahu isi njaq solat lima waktu tu isinya sebenar. Pada di makin, wa ma ikhwanuka, sai semeton. Tajah kena muslimin, muslimat, kulhum ikhwani, selapuq dengan Islam semeton. Laguq pisaq doang ndeq kewaq. Laguq telaun ndeq didahi. Iya. Masih dengan mati kan, engkah tahu ndeq saling kewaq, wah, sai kaca ndeq pediri, anak-anak nolak apa? Laguq ite saq irup masih ndeq saling ke. Sebab yang menjadi sebuah kesimpulan di dalam dengan mati, dalam kalimat di talqin mayit saq kena, "Wa annal hisaba." Benar-benar dihitung. Mau Neneq ya perhitungan yang tertipu apa siq uni nih. Waduh, dah jadi perlu kita berpikir, man. Sebenarnya ite sebenarnya ite sama sih. Adeq saq sadar sebenar, ie pun tebau kubur, pun tebaca. Adeq inget kojok mati, ie pun kena kafa bil mauti wa'izan. Cukup saq aran mati niki jari meringet. Ie pun semenu. Ite sambil akan ni ie teperinget. Udah mati kan tentang duit akan. Mana? Weh, dari dengan mati duit akan. Hah? Iya. Coba mikir. Maka perlu mikir kan tengah. Nah, oleh karena itu semeton, mah, lamun bau jaq mangkin, adeq penelung diriq tadi sendiq teman penelung wayah isi ilmu, isi amal, adeq sejalan antara saq telung diriq, antara qauli, fi'li dengan qalbu. Niki termasuk penelung diriq tu wayah. Lamun secara syariat, ya wayah mangkin nelung niki disandarkan pada bulan Rabiul Awal, benar-benar ya terjadi umat Nabi Muhammad. Saq telu niki benar, benar ucapan, benar perbuatan, benar hati, tenang. Ie pok benar tu bahasa Selong jaq menah kena benar. Coba bisa isa sekolah tu Selong pancot. Ana benar ini menah wah kena. Berarti sai saq benar, berarti tenang. Sai saq tenang, berarti benar. Tapi benar yang tidak butuh pembenaran. Takkan ndeq tao ndeq tenang, lamun kena pegawean. Tenang nenu ni rahasia Muhammad. Tenang nenu ni rahasia benar. Benar nu sifat Muhammad. Lamun harap benar ni jiwa tu berarti lahir nu sifat Muhammad di jiwa tu. Munah benar dan temuni dia berarti lahir nu sifat Muhammad oleh uni tu. Munah benar dan pegawean dia lahir nu sifat Muhammad oleh pegawe. Itu tenang irup. Tapi tahu lu tenang irup ku salah doang pegawe. Ya kan gelap. Gelap gulita. Ini tenang soal gelap. Lueq tu masih gelap. Hubungan gelap pun belis nire tenang kena. Beselingkuh kena nu. Hubungan gelap. Iya. Penggelapan uang ini berarti korupsi. Lueq masih gelap dengan jok Malaysia ada paspor. Gelap. Intinya seorang gelap niki adalah menyimpang dari aturan, ya gelap. Ndeq sembahyang termasuk gelap, ndeq saling kewaq termasuk gelap. Termasuk gelap segala bentuk perbuatan pelungguh side tiang yang menyimpang dari aturan, itulah gelap. Iya becat tidak muni ke kita telah keluar dari alam gelap gulita, kita masuk ke alam terang benderang. Itu sekedar reklame. Maaf, belum tentu bagi maraq dewek pribadi saq pidato niki masuk. Belum tentu. Allah yang Maha Tahu. Maaf. Lamun tak masalah solah, teraos wayah, belum tentu tiang solah saq tokol di atas niki disiplin saq tokol di bawah. Karena ndeq faktor penentu solah dengan tokol di atas, faktor ati terus ikhlas. Tapi Allah yang tahu. Maaf. Niki masalah tuan guru leq dunia, lamun dah mati kan kata tuan guru, eh. Usalli hazal mayit. Wah, ndai kira usalli hazal tuan guru? Eh, apa yang kali lalu di tuan guru? Iya. Araq leq panggung, tao berbeda di panggung sandiwara, panggung dunia. Maraq ibarat wayang. Leq panggung, tao naran wong Menak, nyoto naran Alam Daur, naran Amaq Ocong, ampun naran Inaq Itet. Lamun leq dalem gerobak, kepada doang naran wayang. Jadi apa nih? Waduh. Kamu silaq makin, masih coba pemitu diri semakin. Tepemitu di. Tentu lamun nak bab pitu makin, telu teroboq empat. Usul, fikih, tasawuf, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Pitu jari. Lamun leq bulan, Muharram, Safar, Rabiul Awal, telu. Lombok kali empat bulan ke Rajab, ini pun bulan kepitu. Napi yang terjadi leq bulan kepitu? Tentang panjak neneq saq bedait kance ne, panjak neneq uni dalam Quran leq kene Muhammad. Subhanallazi asra bi abdihi. Ya, ndeq kene subhanallazi asra bi Muhammad. Nah, adeq saq tao pinter, adeq saq tao milu aku kene abdihi wayah. Adeq pinter makin Nabi Muhammad jari panjak ne, bau tu minter makin araq contoh. Laguq syarat temakin ampoq taq bau pinter Nabi Muhammad jari panjak neneq, tepinter makin bersih ati. Waduh. Itulah syarat jadi hamba Allah, bersih ati, ndeq serang jadi tuan guru. Ndeq serang jadi tuan guru. Iya pun dalam bahasa syariat, Nabi Muhammad tebersih ati, padahal Nabi Muhammad ndeq kotor ati Nabi Muhammad. Nggih. Nabi Adam, ndaraq cerite bersih ati. Padahal Nabi Muhammad, Nabi yang termulia. Nabi saq 24 ndaraq kesah tebersih ati. Maka Nabi Muhammad yang disebut Nabi Rahmatal Alamin, ada cerita dibersihkan hati. Bagi pelungguh side tiang sebagai umatnya, mangkin sebagai contoh tebersih ati. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntung manusia saq bersih diriq ati kene. Dait rugi manusia saq kotoran diriq ati kene. Lasi mukotor awak, tapi boleh tembus, tembisuk masih hidup. Temandi bae mati. Padahal dengan jok Mekah mati, ndeq lalo bersih awak, lalo bersih ati. Napi sina bersih ati niki? Ibadah, ya, bukan lalo gawe ibadah jok Mekah. Nah, kejauh dini gawe ibadah, ya. Segah, ya. Saban lalo lueq akan uleq-uleq, ya pun tulang. Lamun nak lalo jok Mekah lueq-lueq akan haji motor jari. Maaf kan, Tuan. Lamun lueq akan tu, kan, Tuan, kan, lueq akan jadi, bagi motor kan, Tuan, maaf. Angkat dia, ya. Araq kemeran, kita berselingkuh, kan, Tuan. Tuan, tahu, ini dah tiang, ya. Nah, jari panjak neneq niki wayah maaf. Ate kene murah, iya, ate kene sulit, iya. Karena tergantung ite. Pokoknya bau kalah hawa nafsu, jaq bau bersih ate. Ini ate niki, loh. Ate niki doang kunci. Yang tembus jok langit yang tujuh rangkek tu. Langit ilmu maksud tu, ya. Mirat ate tae, ate berobok dengan tae. Ni pak lamun berobok aji gabah tae kan. Iya. Berobok ilmu, berobok solah, berobok bersih tae, mirat. Lamun ndeq tebau ya bedait kance neneq, lamun ndeq mam pituq lapis, arti pituq ilmu, usul, fikih, tasawuf, syariat, tarekat, hakikat, mah. Allah nu ndeq tu atas taoq, laguq Allah ye atas. Ndeq atas taoq Allah Taala, laguq Allah ye aran atas, maha penentu, maha kuasa, maha segala-gala. Iye pun aran atas. Lamun tu atas taoq, jangan neneq tu no, nggak ada sembahyang gitu. Allah Taala sendiri bemanik, "Fa aina ma tuwallu fa tsamma wajhullah." Bembean araq kaku. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Bembe lain araq kaku. Karena dia meliputi masalah. Lamun menu mangkin, mele teboyaq ahli, lemaq teboyaq. Untuk apa pula mesti tiang perlu berjumpa dengan Allah? Adeq saq tetu cinta, wayah. Sebab kembeq? Yang pun tak tao cinta, mele tekenal. Laguq pun tao kenal, mele tebedait. Araq lamun tah cinta, jaq, ape entan saq suruq pasti temati, wayah. Dan jamaq-jamaq. Laguq mangkin sampai bengen-bengen ndeq care mati, sembahyang ndeq man cinta. Ini kali si begabah harus ketahuan tekor si neneq ini. Dia sembahyang. Berarti dia cinta jok neneq, cinta jok gabah. Ya, iya tak tahu lauk, dia tidak, iya. Iya. Maaf. Iya, dan dengan tu lauk, banyak maaf, bentar tidak, iya. Ah, makan men. Oh. Nah, iya pun berurutan cara dia menah bedait. Panjak dait neneq, saling saksian, pedasan, ya pun turun perintah. Artinya, wah saq saling kenal, jaq jatuh cinta, semakin turun perintah. Maraq tiang makin naq bedait dait cewek, saling kenalan, saling meleq, turun perintah. Katuan belian pulsa 500.000. Siap saya. Ayah karena cinta masalah. Karena wah tak bedait. Laguq lamun sedih bedait kan ini seneng suruq. Nah, tuh, ayah. Iya. Dia tahu dia siap lamun dia jatuh cinta. Nah, ia pun turun perintah dari Allah Taala setelah dikenal untuk menunjukkan ketetuan pelungguh side tiang cinta kepada Allah. Araq mun tetu cinta jaq semeton. Apa berembe-rembe kesibuk ya, hukum ada panggilan yang kita cintai pasti lepas kesibukan. Berembe-rembe tanya begabah, lamun tetu cinta kepada Allah, lepas sudah kesibukan, lepas. Pasti lepas. Ya, silaq bayang dia kena kepaleng si balu makin wayah tengah malam dan teruruk siap kudu pasti kena men. Pasti kena men, lamun dia tetu-tetu beli angen ni lagu. Ya, suruq itu motor coba itu kita kasih berani, itu siap. Itu karena man habba syai'an illa kunta lahu abdan. Sai-sai cinta leq sesuatu pasti dia panjak. Cinta engke jok Allah Taala pasti tak jadi panjak Allah Taala. Cinta engke jok balu pasti jadi panjak balu. Contoh misal wayah, cinta lalo tuleq balu makin. Katuan itu ketulung amaq ni taleq makuk. Nggih sayang. Sejelo-jelo taleq makuk. Ada beng tongkos, ndeq kemele. Ndeq kari anak peduli itu. Sebab mangkin, lamun tak tongkos burung terjadi panjak. Buruh jari itu. Itu masalahnya. Entan saq ditongkos itu, dia tuh jari panjak. Malik bareng, itu ke katuan, tulung amaq, taleq makuk nyopen. Bih, sopan si tulung menaik. Mani katuan si beli minyak, ndeq araq. Dia kemele baik. Karena kamu kemele tukang upaq. Ya, itu namanya cinta. Nah, berminta semakin ada saq bau jari hamba Allah cinta. Laguq syarat jari hamba Allah niki bersih ate niki doang. Nah, contoh makin Nabi pelungguh side tiang doang, maripat bedait kance neneq. Laguq ndeq nabot gawe sembahyang, terima dia perintah sembahyang. Dong pelungguh side tiang, jadi mene maripat, tapi ndeq sembahyang. Sebenar mirip kance karung gabah. Ya. Lamun tetu penoq isin karung gabah pasti kenceng. Tetu apa ndeq? Berarti lamun tetu dengan makripat pasti kenceng zahir. Sangkaq mun mele ketaon entan dalem pondasi solah pondasi balik. Zahir serioq lamun hendak tu retak tegoncang siq gempa tetu solah pondasi. Tetu cakarayang pondasi berarti zahir serioq. Ini makripat ini dalem pondasi laguq retak tembok ndeq tetu. Maaf. Retak dalam bentuk zahir, ndeq sesuai dengan bentuk zahir, berarti ndeq tetu. Bentuk zahir niki penentu orang itu makripat. Silaq karung gabah mangkin, mun mele ketaone penoq karung gabah niki pasti kenceng jok luah. Ampoq siq kenceng ndeq bau yaq koeh sinae siq berat. Berarti sudah tidak membutuhkan sanjungan. Ndeq bau yaq angkat-angkat siq mestoe, karena siq kenceng. Laguq kadang-kadang nike maraq kutang model makake. Kenceng ruen doang laguq leq notisi. Ini pengalaman kebalik kan. Pak. Lamun tetu-tetu pelungguh side tiang hayati mangkin saat Nabi pelungguh side tiang menerima perintah solat, ternyata solat itu saq kaji leq diriq nikmat lah ya. Sangkaq ndaraq ndeq nikmat lamun tetu solat. Rakaat solat itu adalah nik berjumlah 17. Bisa 17 niki, hitung deh mangkin mulai. Zohor empat. Zohor artinya zahir, zahir artinya pedas. Pedas siq serioq siq due penenteng ni. Pedas siq rengah siq due kentok. Muq sai piaq mun due penenteng di due kentok? Pasti jawabannya Allah. Muq sai icane tao nyerioq penenteng, sai icane tao ngerengah kentok? Pasti jawaban Allah. Ya ampun. Nikmat sembahyang Zohor semeton, syukur sujud kepada Allah sampai kedue penenteng due kentok. Ndeq wah lalo pete, ndeq wah lalo sewe, ndeq wah lalo bayah, gratis. Yang penting pandai mensyukuri, aman sudah. Allah tidak membutuhkan disembah, tapi kita yang butuh menyembah Allah. Allah, maaf. Allah dah sembah, disembah kita tetap menjadi Allah. Sembah, disembah kita tetap mulia Allah Taala. Laguq ite salaq jari kamu dia sembahyang, betul? Saq kedue sembahyang asar. Asar artinya berbekas. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Sangkaq lamun taq lampaq, lamun taq ndeq besandar jaq, pasti berbekas nae. Lamun taq bedemak, mangkin lamun ndeq buku sime te, pasti berbekas sime te. Muq sai beng time nae, pasti jawaban Allah. Ya ampun, wajib gawe saran sembahyang asar empat rakaat, sujud syukur kepada Allah. Saq ndeq tuah sewe ime nae, wah ya. Ndeq tuah paye lo boyaq, neneq beng tuah ya ime nae. Ndeq wah bayah, gratis sudah. Cuma kadu dait pesuruq neneq, itu pun ndeq mau jari Allah, mau diri sendiri. Kullu uriduka lahu wa ana uriduka laka wa anta tafirru minni. Manik Allah Taala dalam hadis qudsi. Setiap orang yang membutuhkan kamu, ada yang dia dapatkan bagi dia yang membutuhkan. Tapi kalau aku membutuhkan kamu, murni 100% untuk kamu. Manik neneq. Sangkaq ite tebutuhan siq neneq untuk ite. Ite suruq siq neneq untuk ite. Dong ite jaq suruq batur untuk ite. Itu bedanya hamba dengan Allah. Dan saq ketelu sembahyang maghrib. Maghrib artinya serep. Tu serep ambu due loang irung, tu serep rase deweq. Siaran ceket Allah Taala piaq irung deweq lah ya. Timaq taq mate gile mangkin di dalam kamar tu nak pambuk-ambuk siq senine siq duren siq nangke ketawe tiga mate gite. Nah, gitu ah. Ane nak dowoq siq senine siq dot. Ketawe te dot saq asli ke dot saq palsu baru coba ya. Nah, itu siq ceket Allah Taala sampai kita. Silaq nanda gemar ceket beneran dia. Ternyata lamun taq telusuri siq akal dan fikir, ape saq tebeng siq neneq niki, rakaat solat niki nikmat. Pantes lah solat dengan solat itu nikmat. Dan yang keempat, sembahyang Isya. Isya paling belo waktu. Selesai maghrib sampai subuh. Karena kan dari ujung kaki sampai ujung rambut ni Isya. Api, aiq, angin, tanaq. Tanaq adalah lendong isi. Oh, ndeq nampahan kene jari ape lendong, mun ndaraq lendong tulet ke. Lamun ndeq araq ulet, amun ndeq araq lendong pas ke. Ndeq ndaraq dengan kau deket ke dah. Tekerumput siq kelikit. Laguq iniq saq sombong, wayah kene jari ape lendong tane ngaji. Berembe-rembe inges tane ndaraq dare balu te, ndaraq lendong sangke pegi ape ko. Nggak ada kepadu. Gratis ke dalam beko. Ndeq malen dong wayah maaf. Sekedar ndeq bepakean dong kirim betangkong, timaq inges ndeq. Coba aja aku. Sangkaq lamun tak secara kajian mangkin, terlalu midang mangkin. Kedemen kejiteq bejilbab, betangkong bekereng. Laguq lamun secara jujur jaq wayah, ndeq kepidan tangkong kereng jilbab. Sama kepidan soal di dalam tangkong. Jadilah. Laguq kire-kire meq, ndeq kependeq, laguq ndeq betangkong bekereng. Oh, pocong berapa tu? Ya, maaf. Ini masih berbentuk pakaian jasad, apa kan? Lendong nanti araq. Takkan ndeq sombong kene jari apaq kelek. Ndeq tao araq isi ndaraq lendong. Side. Maaf. Ndeq tao wayah. Ya, puntiq dalem masih motek-motek kan. Coba sedaq due telu lendong kan. Yang berisi apa ndeq? Embus wayah. Nangke ande naraq deket balik coba sedaq sekewiq lendong kan. Yang berisi apa nembus? Termasuk pelungguh side, agama pelungguh side tiang, lamun ndaraq syariat ya hancur termasuk. Embus. Nah. Tanah lendong isi, aiq tolang, angin uap, api darah. Kan nikmat doang itu bae. Sangkaq ie pun kewajiban bersujud syukur kepada Allah saq wah taq terimaq, alam taq terimaq aja, ndeq wajib side. Wah taq terimaq doang ruen nikmat leq neneq niki, araq ndeqman tebeng sekeq siq neneq sekodeq-kodeq niki ndeqman wajib. Napi akal? Lu coba sekarang murah neneq. Kanak-kanak niki ndeqman kewajiban. Laguq ie teken kanak niki sembahyang oleq masih kodeq untuk menanamkan pembiasaan. Nah, biase oleq kodeq jadi abot tapi beli toaq. Laguq ite petabot beli toaq oleq kodeq oleq abot. Jadi jamaq-jamaq. Iya, entah dengan tolak apa ni, beda aja. Dan yang kelima, sembahyang subuh. Subuh ni artinya sugun. Terbit artinya ketele, apa kena terbit fajar. Sangkaq lamun sugun peneq, ketele peneq. Lamun sugun tai, ketele tai. Itu nikmat dari Allah. Mu ande misal ayahanda, ete beng bandara Tanah Awu mangkin. Pesawat karu belah, ete beng laguq ndeq tebeng meneq, mele ni. Ternyata pire miliar aji naq kapal dari bandara niki, ie senaq tukah meneq ndeqman mele. Ternyata niki tu nilai lebih nikmat neneq, ndeq bau terjual beli siq harte bende. Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Tidak dapat dihitung nilai, betul. Ndeq bau hitungan kene, baraq Gunung Rinjani, emas tiaq makin siq tukah meneq, ndeq mele silaq jangko. Laguq ndeq tao meneq. Ndeq mele aku, yakin aku. Ande mangkin tebeng tao meneq siq Allah Taala. Terombok siq side mesaq gi pilombok kawur sirkuit laguq ndeq tebeng tao nain mele. Nah, niki. Berembe-rembe kabot di tengah malam lamun mele meneq kuas ya. Berembe-rembe kabot lamun mele nain melenge. Uwah berembe-rembe kabot di minggu bangso muturas. Jauh tetuk di wayang. Nah, itu. Iya sebenarnya pun araq hikmah untuk kula si neneq. Pas abot tao sembahyang subuh. Sebab nikmat subuh di diri berembe-rembe kabot. Lamun mele kuas doang. Iya dah. Nah, yang pun tepiaq jari kalimat lime, lime waktu ayahanda. Zohor jari huruf alif, asar jari huruf lam, magrib jari hurufnya ha, isya jari hurufnya mim, dal jari subuh, jari hurufnya subuh, dirangkai menjadi alhamdulillah. Lamun tenganjeng gawe sembahyang huruf alif, ruku lam awal, sujud lam akhir, toko menjadi alhamdulillah. Ini adalah dengan syukur kepada Allah. Silaq sampun sehat wae gawe silaq. Niki inti oleq mituq niki sebenar 17 rakaat saq terimaq siq Allah, oleh Allah Taala Nabi Muhammad langit yang ketujuh. Lamun secara syariat. Jadi mangkin lamun tenyiwaq jaq mangkin, ulih saq pituq terombok due nike siwaq jari zahir dan batin. Nah, zahir dan batin niki mangkin angke siwaq niki wayah, yang pun mangkin tanggal siwaq dengan wukuf di Padang Arafah, niki tanggal pengembalian diri dok neneq. Soal pire-pire kancene kalian siwaq pasti menjadi siwaq. Coba mete boyaq emang. Pire-pire kancene kalian siwaq pasti menjadi due kali siwaq 18. Sekeq terombok balu? Siwaq. Telu kali siwaq 27. Due terombok pituq? Siwaq. Empat kali siwaq 36. Telu telemboq enem, siwaq. Lime kali siwaq 45. Empat telemboq lime, siwaq. Enem kali siwaq 54. Lime telemboq empat, siwaq. Pituq kali siwaq 63. Enem telemboq telu, siwaq. Baluq kali siwaq 72. Pituq telemboq due, siwaq. Siwaq kali siwaq 81. Baluq telemboq sekeq. Siwaq kali 10, 90. Siwaq telemboq nol. Niki aran pengembalian. Sangkaq lamun tetu berilmu siwaq, dia dengan zahir batin kembali kepada Allah. Allah. Ya ampun. Wukuf, bentelah. Ia kena wukuf di padang Arafah. من عرف نفسه فقد عرف ربه. Itu padang Arafah. Angkaq Ka'bah niki ada Ka'bah secara zahir, ada Ka'bah secara batin. Yang pun araq sabda Sida Nabi di dalam sebuah sabdanya, "ما من آية من آيات القرآن إلا ولها ظهر وبطن، إلا بطني بطن، إلا سبعة أبطن." Tidak ada ayat di dalam Al-Quran kecuali punya makna zahir dan punya makna batin. Di dalam satu batin ada tujuh batin lagi di dalam satu batin. Waduh, ya pun ndeq kanggo saling wade, laguq kanggo saling peringat. Nah, ndeq kanggo saling hina, laguq kanggo saling tegur. Maaf ya. Nah, jadi mangkin lamun secara zahir batin nang ngaji ya, insya Allah aman. والظاهر wal akan dia bau. Pelungguh sida tiang, itu jauh jari sembahyang siq ati. Bau ni masih dalam para syarat wayah. Adeq bekelor siq ati endah. Adeq merariq siq ati endah. Ya, ini. Adeq nginem siq ati. Ndeq papa sembahyang doang siq ati. Dengan uleq ketaon ni berangen mangkin, karena dia seboton kisi tiang. Zahir mangkin. Oh, tetu berangen tuan nginem, karena seboton, berarti mbe dia ketaon ni angen dengan sembahyang, gawe kena zahir. Ya. Dia tahu siq angen doang sih. Nah, kamu ni tahu dah siq angen doang mangkin sembahyang wayah. Oke. Laguq merariq siq angen, nginem siq angen, bekelor siq angen, mani-mani dah kocok kena berangen. Iya. Paham betul. Jadi macam. Ya, maaf. Iya. Mangkin boleh saling peringat ya. Nah, bau tadi undang tukang guru menjeluk saq mati, ya, teperingat terus mati. Bisa hidup-hidup ni jadi peringat. Orang tahu dia akan apa dengan mati. Tahu dia akan dengan mati. Dia tahu. Itu selalu akan jadi peringat. Tapi ingat, فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر. Saling peringat kayak kepada sini nih. Lepas kewajibannya. Lalu aku ngepe urusan lamun saling peringat. Ya, lalu nih. Laguq yang penting kita saling peringat. Saling peringat sama. Mati dia mati. Itu ada yang mau peringat dia kan. Terserah. Laguq sai-sai peringat, boleh tahu peringat diri percuma. Yang pun bersabda di sini Nabi, "استفت قلبك وإن أفتوك." Silahkan minta nasihat pada hatimu sendiri. Nah, selalu hati meringat, nah, ya kan? Meringat nate. Dengan lekaq doang, kayak lekaq di nate. Silakan. Araq due tekuluang kulit dalam tak jadi tukang fitnah. Ati angen, kaki roh. Ati angen sesebut kena استفت قلبك وإن أفتوك. Silakan Anda minta nasihat pada hatimu. Dan yang disebut di dalam Al-Quran adalah hati yang disebut roh, itu fuad. ما كذب الفؤاد ما رأى. Fuadmu tidak pernah dusta. Takaq mun temele jari manusia lomboq irup ke diri, tebe teringat kemana? Ati angen dengan roh. Nah, ia pun seorang pujangga di dalam Takepan Markung tu naraq. Laguq tetembang sekediq kan? Kediq leq Takepan Markung, tahu. Sai-sai ngerti base base Sino samar jani. Pasti selamet dunia akhirat. Iya, saq jari renungan ke tiang. Seorang pujangga sekena pasti ndeq kena calon. Pasti selamet dunia Sai-sai ngerti bahasa samar. Bahasa samar artinya tidak kedengaran bahasa hati dan bahasa roh. Menegur nanti diteruskan. Dia minta salah-salah dia. Sangkaq aiq saq rengah niaten sebenarne negur, ketaun te salaq, nyebut dan gawe salaq. Adih te dengan julu lalu, ampun gawe salaq. Sebab ketaun te nu te salaq, sebaraq ke diri sendiri. Laguq ndeq tao peringet diri. Dengan saq ndeq tao peringet diri, niki ie teperinget sebenar. Mun dengan tao peringet diri, jadi peringet. Pade di dengan saq tejagaq to penjare. Dengan saq tejagaq to penjare, dengan saq ndeq tao jagaq diri, dan ndeq jagaq sopoq maaf. Ndeq tejagaq. Yo mangkin lamun ndeq tao jagaq diri, gawe mungkar, ndeq dulu, ndaraq mungkar to akhirat. Yo sai kene menuk, neneq kene menuk. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Lamun solah gawe, solah edai. Lamun lenge gawe, lenge nu dia mungkar, salaq kene. Kan unin dengan ulama fikih, bareh wah saq uleq kubur, tun dateng malaikat wah saq sepi, meni kene dalam secara hakikat, dia kan, wah saq sepi dengan tu mele paling ngeges, dia baik. Dia mele paling ngeges, besar rame, pelot dia. Dia baik dia. Itu maksudnya. Jadi, lamun taq tao jagaq diri te, waktu sepi dengan dia gawe mungkar, ya, aman, wah mungkar dunia, ah. Sai tie pelentong paoq lamun penggale penganjeng diriq, sai tie ndeq ketaon lamun nerake piaq diriq, semeton. Aku bentelah wah ina. Belum nginep dia. Karing 10 menit, ampun sejam. Ngoneq jaring ganda. Iya. Laguq meni semeton, maaf, maaf niki ya. Araq pegawean saq uleq diri, ente timaq tengaji, timaq sembahyang, timaq talu haji, ndaraq kene. Lamun taq gaweq saq telu niki, mbe saq telu niki? Saq pertame, durhake leq inaq amaq. Pokoke durhake leq inaq amaq, ndaraq kene lalo haji, ndaraq kene lalo jok Mekah, ndaraq kene sembahyang, ndaraq kene puase. Kembe lalo jok Mekah siruq-siruq Ka'bah laguq inaq ndeq mele siruq. Kembe lalo goap-goap Ka'bah laguq inaq ndeq mele lalo goap. Lu gaje-gaje aran. Laguq saq biase, saq durhake leq inaq amaq dengan mame. Kene dengan mame lueqan kalah siq senine. Laguq tolaq ndeq daye. Baden. Namanya. Berembe-rembe kete-kete ngaji semeton pokoke durhake leq inaq amaq aja percuma. 081 jari, tidak cokong depati. Aran nyampuq bau kalah siq senine wayah dengan mame, girang lalo dengan mame piaq senine jari bos. Girang piaq senine jari, ndeq bani macem-macem leq bos, takut ndeq tebeng tamaq barang. Ngerti nih kene? Iya, Wan. Iya, iya, Wan, tuh agak bos ya keton lah. Iya. Itu sebabnya. Larinya kepada nafsu dan lain-lain. Yang perlu dengan durhaka leq inaq. Laguq dengan toaq saq tedurhakai inaq anak tulang mah, besar. Oke. Ite doang saq kanak tedurhaka yang salah jari tuai. Saq kedue, ndaraq kene tegal ibadah adalah putusan silaturahmi. Saq ndeq saling ke, oh, berat tuai. Berat. Kan ie riwayat, riwayat. Nabi pelungguh side tiang waktu hari raya Idul Fitri, tibe-tibe bace Nabi telu kali, "Amin, amin, amin." Pecingok para sahabat. Sai jari bedoe ape bace amin Nabi Muhammad, ya? Dia mena selesai oleh acara hari raya Idul Fitri, oleh base ite, nunasang Nabi, sai jari beramin, aku tedoeang baruq abe beramin. Kemos Nabi, saq bedoe baruq malaikat Jibril, laguq aku jari teperintah bace amin. Nunasang samun doeang pun telu kali. Eni siq doen Jibril baruq, base ite. Eh, Neneq Kaji, engkah bae terimaq segale bentuk amal manusie, manusie saq durhake leq inaq. Musa jari bedoe malaikat Jibril, saq jari kene amin Nabi Muhammad, bubur ndeq mandi silaq. Saq kedue doe nang malaikat Jibril saq mun aminan siq Nabi Muhammad, "Eh, Neneq Kaji, engkah bae terimaq segale bentuk amal ibadah manusie saq putusang silaturah-," Ndeq kanggo ndeq saling kewaq wayah. Sekian due, mule ye wajib saling maafang dengan saq salaq. Mun salaq, ite kebilo maafang. Laguq entan turun bukan kance saq saling demen, saling kato, kena maaf, aus betul. Saq kance saling demen, jaq besewa lime dah. Laguq turun bukan, ndeq ngerti. Nah, saq ketelu no, saq mun doang siq malaikat Jibril, "Eh, Neneq Kaji, engkah bae terimaq segale bentuk amal ibadah dengan nine, dengan nine saq noaq oleq semame." Enggak. Kembe kake? Lamun badak itu kanggo, beduit. Nah, cerita mesti kediq, ah. Araq sahabat Karang Imran leq Montong Aur, mati pire tebel siq ariq naran Mulis. "Assalamualaikum, Kak Tuan." "Waalaikumsalam." "Mati Kakak Imran, Kak Tuan." "Saq kamu mati, kembe temati?" "Ndeq anu kenang, Kak Tuan. Aran toq mati oneq subuh-subuh, toq mati rumah sakit Malaysia. Laguq bareh kemalem tajaq uleq sekitar magrib. Karne taun langsung jaq uleq ni ndeq ngoneq proses karne lengkap IC ni. Laguq ampoq ngebed jaq lemaq aru, Kak Tuan, ndeq sanggupang dengan. Adeq saq side jaq kiring betalep tu." Insyaallah hari ane lamun te tiang ndeq tetalep tu kan. Akhirne kontek cerite demen magrib, tesubuhlah mayit niki leq ruang penyimpanan jenazah hospital Malaysia ni. Apa situ ya kan? Ie saq subuhlah irup malik. Niki teparan aran mati suri kan. Laguq karena tiket sudah terbayar, langsung tejauq nerbang. Langsung jauq nerbang. Akhir mereka baru. "Assalamualaikum, Kak Tuan." "Waalaikumsalam." Burung kematian. Makane burung niku. Aneh menurut jaq niku doang. Laguq jauq ke uleq kakak. Ah, mun jauq uleq jaq niku bejango mudu bareng. Akhir tiang pribadi ndeq cerite muk lalo bejango. Lalo bejango jaq menu. Ie dateng tu balik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam, Kak Tuan." Meq ketokon juluq. Tinoq ke gane, ndeq ketokon doang, Kak Tuan, becerite mun ane, aku selalu bekahir, aku itu ya. Oh, ini minangan ku. Tu akhirat, Kak Tuan. Ndaraq istilah tuan guru. Timaq ndeq jari tuan guru, mun pacu jaq selamet ke. Timaq jari tuan guru, lamun ndeq pacu jaq ndeq selamet. Araq pengituq ketun tuan guru, Kak Tuan, istilah. Tuan guru piaq nun tebaraq, aroq ndeq wah, jage gawe dose salaq, jaq leq dunie. Laguq salaq naraq sekeq manusie ndeq kewah, oh. Akhir mu ie mu begelidung leq lendang saq ndaraq kance panas leq dunie tu begelidung. Ndaraq kance padet galung leq dunie. Begelidung, tuan guru piaq. Ape boyaq tie? Oh, ni ketuan. Ape boyaq dengan saq ndeq kewah araq sekeq enu? Piran tepedait tu? Ndeq naq tepedait tu leq dunie tie. Ah, leq akhirat kene ndeq naq bedait tu leq dunie. Masya Allah. Jari lamun secare ngaji jaq wayah, maaf. Ndeq tao saling maafang tuan guru, ndeq ngati bau kubur, kene maaf nggih, nggih. Dengan saq ndeq besiaq kene nggih. Mun dengan saq besiaq jalan, begitu bedarat. Ndeq gemes itu bedarat, yakin kamu. Muq malik ketiraq tatuan siq. Muq tepenituq dengan tempar siq karung mun. Karung beras. Oh, ni tempar. Kembe ke muq tempar siq karung beras. Oh, tie kadus dia sebut beras murah. Ah, koncor ni. Sama beras murah ni dengan. Aro lamun taq secare ngaji jaq. Lamun araq salaq kawin dengan ane nie-nie ke ite, pasti naq dait te. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Yakin ndeq yakin pasti ni dait te senapa. Muq malik araq tepelituq katuan bebaluq beleq laloq. Bebaluq bahasa tiang tu bepokok. Baluq. Baluq tiang katuan saq enggaq-enggaq kebeleq uni suare leq dunie, wah, entan uni nyurak saq eleng tulung panas lalo pendait, lapah lalo pendait. Oh, araq baluq leq dunie, leq akhirat tu. Ndeq araq baluq kamu ni, seperatu ni. Kenu dengan nine tie jari baluq. Ya, wong kembin dengan nine tie ampun jari baluq, girang laloq kueh semame deme mele tae. Ilaq jaq pecipuq boleh ngoeq balu dari ni. Kocok. Ni kan darah kitab ni dengan soal suri tahu ni. Boy, yang beli kitab dari kitab, enggak ada sih. Ane muka ke ngoeq lagi ya. Ane sendiri dari bebalu. Ane dengan tok lalu. Bini ni pirang metal. Doang dia mesal. Kenapa? Kenapa? Menjadi balu. Ane dia lelah lalu lu begapah. Betul cinta. Kan dia lelah dari dia. Yang ada jadi tahu dosa kena ganda di sini kan. Ane muka barang dia mati itu ada ya, mewah. Terus terus. Iya. Aku sekedar niki wah sejam niki, kurang lebihnya mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amaq Sudir mana ni? Tadi nggak dikit. Amaq Sudir.